Nasuspenso ti klase ti elementarya ken sekundarya kadagiti pampubliko ken pribado a pagadalan iti ili ti Solsona gapu iti nangato a kaso ti hand, foot and mouth disease. Italaing nga bulan ti Septyembre, na i-record ti 70 ket innem a kaso ti nasao sakit, arason na saan paylaing nga sumrek ti pagadalan dagiti estudyante ken kastameten dagiti manorsuro manipud itangal daw ang patingga inton September 12, 2025. Idi batit pelaeng. Ya. From January up to tatan di manon ti dito September. So nga naalarma kata biglang ngimato dito bulan ti September nagbalin nga 76 na sigud dito di kaso. So nag-meeting idi Lunes nga sigud including digiti may sorsoro the heads of offices, barangay health worker, kada iso amin nga masapol nga itatna ko mangyat nagak ti executive order nga mangi pawil pa lang ti siserek digito bing including digiti mga sorsoro. Iti baet saan paylaing nga sumrek dagiti estudyante kadagiti pagadalan, ituloy dalata dagiti lesson da kadagiti pagtaingan da babaen iti modular classes. Kuna ti mayor ang nakikoordinar isunan kadagiti barangay officials ken idawdawat na saan paylaing ang mapalubusan dagiti agtutubo arumuar gapu ta isuda iti kangruna na makakaran iti hand, foot and mouth disease. So nga itata madamat disinfection kay aming eskwela ken ti private ken public. Yeah. Dito yung baru ma-preempt lang dito yung problema. Bala agit eksperto iti naiget a panagan-annad gaputa alistulaing iti panagwaras ti hand, foot and mouth disease babaen iti droplet, contact ken fecal to oral transmission. Dasken nga amwen digiti umili digiti sintomas daytoy a sakit tapnon ti kastakit makatulong iti pananglaped iti panagwaras na. Actually, nag-iinti droplets, pwede inti contaminated nga digiti gamgamit, maigum da imat, inti ngiwat da, agong, kakasjay. And then maidikot, digi la blisters na pay or digiti inti sugat, or digiti lesions or rashes, digay mabalinda nga maakaran gamin. Usually, di inti ima na, iwan, sakat, or dapan, hindi nga makita na di adati rashes na lablabbaga o nadating, nagdyan na kaslide anong or mabalin pa inanan na makahulaw. And then aside na di, ilag na, tagsakit karabukom, siyempre mawanan tiganas kamangan. Dakkel tulong ti kooperasyon dagiti umili kadagiti agundaway, gapu ta nakadependar kadakwada ti balaygi apan ng kontrol ti panagwaras na. No makitaan dagiti simptomas, masapol nga insigida nga ag self-quarantine. Nasken met akanayon nga obserbarin dagiti good hygiene practices. Panatilihin mo dagiti hand hygiene ako nato yung bugas ti ima, dagiti nag-ikawan di ubing, or dagiti gamgamit na ma-disinfect. As of now, i-separate pa lang pati gamgamit dapat. Nagkatapang or naganak, kita ang dalaangan no dapat anda nga talaga pastra ka ng dagiti ubing dan, no makita dan niya dati pamat lang yung ima or sa dagiti ubing dan, or at least ipa-clear na mga tapno, hanya talaga ako ang makaakal. Mark Magdirila, Balitang Solid North.